Gyda thwf a datblygiad deunyddiau clyweledol, ffurfiodd y llyfrgell yr archif sgrin a sain yn 2001 gan uno'r adran sain a'r archif ffilm. Yn 2012, derbyniodd y llyfrgell archif ffilm a fideo ITV Cymru yn dyddio o 1958, sy'n cynnwys tua 200,000 o eitemau. Ac yn 2019, derbyniodd y llyfrgell gasgliad BBC yn dyddio o 1923. Mae hwn yn cynnwys dros 180,000 o asedau clyweled a sain, bron pob un wedi ddigido, a dros 1,000 o flychau o sgriptiau. Dros y blynyddoedd, mae'r archif wedi casglu eitemau sain a ffilmiau preifat a masnachol, megis cerddoriaeth, hanesion llafar, darlithoedd, seminarau, ffilmiau amatur, cyngherddau a ffilmiau cartref, pob un yn adlewyrchu gwahanol agweddau ar fywyd yng Nghymru. Ym 1994, adeiladodd y llyfrgell ystafell bwrpasol i storio fformatau magnetig ac electronig lle gellir rheoli'r awyrgylch a'r tymheredd. Mae'r gawell Faraday yn ystafell a ddefnyddir i warchod y tapiau rhag meysydd electromagnetig, ac mae'n galluogi ni i amddiffyn y fformatau analog megis casetiau, CDs, DATs, minidiscs, reel-i-reel, pneumatics a fideos. Mae dros 150,000 awr o recordiadau sain a 250,000 o ddylweddau symudol yn cael eu cadw yn y gell gopr. Un o'r casgliadau sain sydd gennym yn y llyfrgell yw cyfweliadau a gynhaliwyd gan Glenys James ym 1974. Mae'r hanesion llafar hyn yn cofnodi atgofion y Cymru a ymfudodd i Patagonia a Chanada, yn bennaf oherwydd caledu a newyn. Rhoddodd Amgueddfa Hanes Canada gopïau caset i'r llyfrgell ar ddechrau'r 1980au. Cafodd y tapiau eu trawsgrifio a'i rhwymo cyn cael ei storio'n ddiogel ar ein silffoedd yn yr ystafell Faraday i'w hamddiffyn a'i gwarchod mwyn iddyn nhw oroesi i'w defnyddio yn y dyfodol. Mae'r llyfrgell yn un o 10 hwb sy'n cymryd rhan yn y prosiect datgloi ein treftadaeth sain, sy'n cael ei ariannu gan Gronfa Treftadaeth y Loteri Genedlaethol a'i arwain gan y Llyfrgell Brydeinig. Bydd y prosiect yn trosglwyddo sain i fformat digidol a fydd yn galluogi mynediad ar sawl platfform heb yr angen i drin y gwreiddiol ymhellach. Mae DETS yn ymgyrch genedlaethol uchelgeisiol sydd wedi ei sefydlu i warchod recordiadau sain, unigryw a bregus. Casgliad Glenys James oedd y cyntaf i gael ei ddigido gan dîm y prosiect. Y dasg fawr sydd yn wynebu o ddydd i ddydd yw trosglwyddo'r fformat gwreiddiol i fformat mwy sefydlog a chynaliadwy i'w ddefnyddio yn y dyfodol ac ar gyfer mynediad cyhoeddus. Yn yr ystyr hwnnw, mae casgliad Glenys James yn un diddorol, gan fod y recordiadau gwreiddiol ar reel-i-reel a gedwyr yn Ottawa. Trosglwyddwyd rhain wedyn i dap caset gan yr amgueddfa ar gyfer y llyfrgell. Ond erbyn hyn byddem yn ystyried bod y ddau fformat mewn perygl, gyda oes cyfyngedig am nifer o resymau, o ddiffyg peiriannau chwarae a pheirianwyr i'w gwasanaethu, i broblemau gyda'r tab, o faterion rhwymo meddal i ddifrod cyffredinol a llwch. Credwn nawr mae'r ffordd fwyaf cynaliadwy yw trosglwyddo'r signal analog gwreiddiol i fformat digidol, yn ei hanfod o'r regol gorfforol ar dab i lawer o zeros ac 1 mewn cludwr digidol. Rydym yn dilyn canllawiau IASA ar hyn, ac rydym yn digido i ffeil waf anghywasgedig sy'n 96 kHz a 420 digid o ansawdd. Gallwch ddarllen mwy am hyn ar wefan IASA, neu wrth gwrs mae croeso i chi gysylltu â ni yma yn y llyfrgell. Caiff y ffeiliau waf hyn ei storio fel meistri yn storfeydd digidol y Llyfrgell Brydeinig a'r Llyfrgell Genedlaethol cadwraeth, a gwneud copi mwyn sicrhau mynediad i unrhyw un sydd am wrando ar y casgliadau hyn. Y cam nesaf yw cwblhau'r metadata ar gyfer y casgliad. Nod catalogio yw sicrhau ei bod yn hawdd adalw gwybodaeth o'r archif, yn ei hanfod i helpu pobl i ddod o hyd i'r hyn sydd ei angen arnynt. Mae catalogwyr yn creu metadata
a ddisgrifir yn aml fel data am ddata. Mae metadata disgrifiadol yn cynnwys gwybodaeth fel teitl, lleoliad, dyddiad recordio, hyd, enwau'r cyfranwyr a'r iaith a siaradur, i gyd wedi dogfennu ar gyfer pob cyfweliad. Mae catalogwyr hefyd yn creu crynodeb o'r deunydd ac yn darparu geiriau allweddol i ddisgrifio'r deunydd. Ar gyfer casgliad Glenys James, catalogwyd 230 o recordiadau unigryw, gan gynnwys y 42 cyfweliad hanes llafar, caneuon gwerin ac emynau Cymraeg. Mae'n bellach wedi'i cadw ac ar gael i ddefnyddwyr. Ar ôl cwblhau'r metadata, dechreuwyd ymchwilio i ddeiliad yr hawliau. Fe wnaethon ni chwilio am y perchnogion ar gyfer casgliad Glenys James ar y ryngrwyd, gan ddarllen drwy hen bapurau newydd, ar gyfryngau cymdeithasol a thrwy gysylltu â gwahanol gymunedau Cymreig yng Nghanada yn ogystal â ffynonellau lleol o'r ardal. Ar ôl i ni ddod o hyd i'r deiliaid hawliau cywir, gofynon ni iddynt lofnodi ffurflen sy'n caniatáu i ni ddefnyddio'r ffeiliau digidol ar-lein. Os ydyn nhw'n cytuno, bydd y recordiadau hyn ar gael i unrhyw un rando arnynt o'i cartrefi trwy wefan y Llyfrgell Brydeinig a'n gwefan ni o 2021 ymlaen. Mae'r tîm DETS wedi digido a chatalogio casgliad Glenys James mwyn caniatáu mynediad i'r cyfweliadau am y tro cyntaf ers y 1980au. Mae mynediad i'r holl casgliad ar gael i bawb rando arnynt ar ein safle yn y llyfrgell. Gallwch ddod o hyd i'r casgliad yn ogystal â thresorau eraill ar ein catalog ar-lein trwy ddefnyddio geiriau allweddol a theitlau. Mae ystafell gwylio a gwrando wedi'i lleoli yn yr ystafell darllen, lle gall unrhyw un sydd â thocyn darllen ddod i rando ar ddeunyddiau. Mae'r casgliadau ag edwyr yn adnodd amhrisiadwy ar gyfer addysg ac ymchwil. Croesewir ymweliadau ac mae staff arbenigol yma i helpu a chynghori yn ôl yr angen. Yn 2021, byddwn yn cynnal cyfres o sesiynau hyfforddi am eitemau sain, gan gynnwys sut i ofalu am eich casgliadau eich hun gartref neu mewn sefydliad. Os hoffech drafod eich casgliadau sain, os oes angen cyngor arnoch, neu am ragor o wybodaeth am ein gwaith yn sgrin a sain, cysylltwch â ni drwy'r post, ffôn, e-bost neu ein cyfrifon cyfryngau cymdeithasol.